Inkulu-baphathiswa yephondo laseGauteng Umnumzana David Makhura uthi kuzakusetyenziswa indlela ekhethekileyo yokufumana iintsapho ezihlelelekileyo nezizakuncedwa ngelixesha lokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Makhura uthi ubuqhophololo nokusetyenziswa kwezopolitiko soze kwamkeleke xakuhanjiswa Iipasile zokutya kwabo bahlelelekileyo. Umnumzana Makhura betyelele bonke oovimba bokugcina ukutya kweli phondo nalapho ezipasile zokutya zigcinwe khona. Umnumzana David Makhura uthi makunikwe ingqalelo abo bangathathi ntweni kwinkqubo yesibonelelo sokutya. Oku kuzana njengoko ukumiswa ngxi kweentshukumo kweli kushiye iintsapho ezininzi zibambe ungezantsi. Inkulu-baphathiswa ithi ezinye zezi ntsapho zikuluhlu lwabo bangathathi ntweni kweli phondo yaye zizo eziza kunikwa ingqwalasela. Ukanti uthi soze kusetyenziswe ubulungu bamaqela athile ezopolitiko, wonke umntu onelungelo lokuxhamla uza kuxhamla. We don't want politics on food distribution. Food must go to the needy. Every household that is needy must be able to get support. That's why members of parliament, councillors, members of the legislature are not involved in food distribution. Iingingqi ezininzi kwisixeko saseTshwane zityhola ngelithi azikacholi naphantsi kwezipasile zokutya sukela iqalile le nkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Ukanti ke esi sixeko siziphendulele kwezi zityholo. There was a case that was raised by an organization that was providing food, and the food was about whether wrong people are given food which are not deserving. Umnumzana Makhura ubhutye ngobubende izigubhuqa zoshishino namanye amahlakani athe aphosa ezivivaneni kwilinge lokugxotha ikati yeziko kwabo bazimpula zikalujaca ngeli xesha.